rangkaian ureuëng agam nyang peugawée neugara. Na cit nyang ladôm aneuëk-aneuëk muda seudang na seubahagian na aneuëk dara. Na nyang dilikot kamoe som jipat lé kawöm ureuëng agam nyang seubahagian kawöm duda-duda. Na cit inong janda nyang kamoe ba sajan, insya Allah hai tuan bisan, banmandum nyan hamba daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Cuman ada jeuet neueu di langét manyang memang cukup le that awan, cukup that itam taeu di angén. Angén meududa. Cuman beudeubi tamong laju kamoe keudeh u dalam, bék le that neupeupanyang kamoe di luwa. Kareuna kamoe troh keunoe na ureuëng tuha meuba sajan, bék sampoe kuweuet ngon badan ngon teungkak lam bofa. Maka jih neubi tamong laju keudeh u dalam, bék that neupeupanyang neumeutanyong hai tuan bisan nyang kamoe mulia. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pang ulée alam Rasul mulia. Droeneuh dari Peuniti deungon rombongan, ya, neujak ba hai bisan Po Linto Muda. Betul. Kamoe disinoe pih di lam Peunurot Ujong Blang, nyoe bak komplek Blok A hai rakan kamoe preh syedara. Neukalon nyoe pat dilikot ka geudong meureuntang. Nyan ureuëng-ureuëng tuha hai bang, tokoh-tokoh lam desa. Betul. Na cit Bapak Bukhari geutanyoe sidroe mantan. Ya. Nyan bupati saboh jan di Aceh Raya. Betul. Cuma jinoe bah diék awaknyan, gobnyan nyang model-model nyan hana lé geuhawa. Ya. Alhamdulillah, pujoe keu Rabbi. Ya. Nyoe Abi geutanyoe Zulkifli ka geupreh syedara teuka. Betul, betul. Ya, intat linto nibak uroe nyoe bak dara barô seudang. Ya. Cuma bacut kamoe hadang sinoe bak jalan raya. Hana meudaleh. Kamoe ngon Teungku Geuchik na Teungku Imum sajan. Ya. Laén nibak nyan pih na awak muda-muda. Ya. Ma laén nibak nyan cit hampeue tatanyong, nyoe ureuëng inong urusan ibu PKK. Ya, betul. Kon ka neukalon kamoe ureuëng inong that meukeunong-keunong, cukup cantik rupa. Memang ka neupeugah watée droeneuh teuka meumacam ragam, na cit disinan neupeugah ureuëng duda-duda. Ya. Peue na hajat neumita janda bak kamoe gaul lam Peunurot Ujong Blang. Ya. Meunyoe janda hai bang kamoe sinoe hana. Ya. Oleh karena nyan hai tuan bisan, na bacut pertanyaan masa ba peuha. Betul. Masa ba peuha dilée kon na perjanjian. Na, betul. Meuulang-ulang seulangki teuka. Ya. Hai kamoe kalon ka neugulam, ka neujudang, nyan idang meumacam rupa. Ya. Ma meunyoe ka neuba keunoe jeuet cit hai adoe badan, asoe di dalam pun leungkap na. Oh, leungkap. Sabab geupareksa trok u dalam, nyoe hana asoe dalam, nyan payah neupeugisa. Nyan kheueh nyang peureulée bacut na peutanyaan. Ma meu'ah hai bisan ka leupah haba. Betul. Jaweueb laju meurigiang, eunteuk kamoe peusilakan keudeh u dalam kama. Ya. Bisan ka didi teungku lam glé mata ie, isinan kayée meudum kamoe jieb ie beungoh ngon sinja. Cuman meunyoe masalah keu asoe idang ka teungku sudi, nyan hana peue ragu ayah ngon umi, keu asoe kompor itam trép that kamoe seudia. Ya. Na di dalam dum katreng-katrot macam ragam han meuteun malée hai cuban ngon kawöm-kawöm wanita. Ya. Leubeh-leubeh wak droen di lam Peunurot kamoe kalon ban meumacam ragam di kawöm wanita, na nyang sôk bajée putéh, na sôk bajée itam, na dipat sibagian cit pakai kacamata. Memang kamoe sinoe dalam Peunurot Ujong Blang wahé arti cit pegawai-pegawai negeri keureuja bak negara. Jika meuteupeu, oh, jika meuteupeu hai kawöm akhi, memang le pegawai negeri sinoe leubeh-leubeh bak komplek nyoe nyang that mulia. Cuma meunyoe keu asoe idang nyang ka neusudi kamoe peuturi jinoe peunyata. Keu asoe idang hana peue ragu hai tuan bisan, trép that di dalam keu asoe kama. Leungkap kamoe ba jipat bandum pakaian troh bak macam-macam keunoe kamoe ba. Na kamoe bloe silop tinggi dari nanggroe Jepang, na siôn seulendang dari nanggroe India. Na cit keu pakaian-pakaian manoe untuk seunyak putroe intan, troh bak pakaian dalam teuntang ngon BH. Macam ka habéh mandum di sinan. Hana payah kamoe peh rantang, rantang. Soal keu kueh deungon makanan nyan cit ka trép di dalam-dalam keunoe kamoe ba. Ubena kueh hai teungku sampoe atan, ada keurupuk-keurupuk sabe habéh keunoe kamoe ba. Na cit nyang laén dum nyang kamoe ba hai tuan bisan, meunyoe bui di lam pisang cit ka habéh rata. Maka jih hana peue that peupanyang dan hana peue that peh rantang, ka jeuet peutamong dalam situ muda. Karena bèk diberi tempat dalam uroe trang, Antu watèe duek meuteungoh intan, kok hana ganteng lé rupa. Laju ka meutamong laju deungon sigra, hai tuan bisan. Bèk lé bak jalan kamoe mudi ngon muda. Hana masalah, hai tuan bisan. Nyoe bacut peutanyaan tanyoe teumapa. Ya. Lepak bukari pih ka lheueh sah bak ulôn tuan. Betul. panyang uroe nyoe bak jeuet tanyoe meuhaba. Ya. Ha, karena di likot lé pun na cawa ngon pingan, gohlom kuah beulangong, gohlom goe rata. Ya. Oleh karena nyan, hai tuan bisan, masalah asoe idang rupa jih leungkap kamoe ba. Oke. Memang that geuhon-geuhon kamoe pandang, dum ladang bahasan arang peuduek ateueh teupa. Nyan oleh karena nyan, hai ureueng inong, jeuet laju neutamong u likot linto muda, supaya bak uroe nyoe mangat meukeunong. Na peue lom kamoe tanyong, hai bisan teuka. Ateueh bak rambot tupai meulumpat, Ya. ateueh bak lansat tuleueng meudoda. Betul. Droeneuh jak keunoe watèe neubeurangkat, sang bacut teulat dari janji nyang ka. Janji intat linto kon siteungoh poh 11. Ya. Watèe neulangkah pakon bacut ka jula. Ya. Padahai nyang pat ipeuniti droeneuh neulangkah. Hai teungku kuah cit droe lagoena. Ya. Memang uroe nyoe, nyoe uroe Senin le lampu mirah. Ya. Meunyoe nyoe uroe peunurot, lam peunurot neulangkah, tidak apa-apa. Ya. Nyang jeuet neupeugah hai tuan bisan, peue na halangan bak jalan raya. Peue na ureueng meuninggai sideh beuplam. Ya. Atau laén halangan cuk mi ngon cuk wa. Betul. Neupeugah laju, jeuet neutamong u dalam. Nyoe hamba neudong di sinan tapi anjula. Hai Teungku, seupôt uroe kong keumang bungong pi. Ya. Adik-adik klik di pat pintoe rimah. Ya. Soal kamoe jak, kamoe keunoe muda deungon chik, na gét nyang baik keunoe kamoe teuka. Cuman nyang seubahagian buet nyang talinto kong ka neutuban. Ya. Awai that bunoe ureueng agam ka teulat kaum wanita. Lé Cut Po Nurbeti le that macet-cet badan, lé Cut Po Meriam macam-macam macet-cet muka. Lé Kak Syarifah meumacam ulah gohlom macet-cet badan. Lé Cut Po Meriam dan macam ragam bak geucolek muka. Bak geuboh lip, bak geuboh beudak, bak geuboh cilak, lak geutak, lak geutak. Cuman nyan keuh bacut na teulat atuan bitan, cuman na halangan bacut di kaum syedara. Bak meupreh-preh syedara nyang troh dari Sigli, na cit nyang dari Peuniti, na cit dari nanggroe luwa, na cit keunoe kamoe jak dari Garot Teungku Meutuah, na cit nyang seubahagian blah deh Seulawah di Aceh Utara. Bak meupreh adék mak, bak meupreh adék ayah, troh teulat langkah keunoe meuteuka. Cuman na geutelepon meunoe SMS lé Cut Po Intan. Bèk lé neujak hai Cut Bang, karena nyoe pat gohlom siap di kaum hawa. Wah beulangong gohlom masak lé buklang. Lé peue na halangan lôn di kaum hawa. Maka jih teulat bacut kamoe langkah hai tuan bisan. Cuman nyoe laén aneuk agam harôh peugah haba. Kon nyoe alasan. Laju dalam laju. Bèk lé tapeupayan keudéh dua. Oh, meunan nah. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Ya. Beuneuteupeu bacut teuk hai tuan bisan, nyoe syariat Islam di Aceh Raya. Betul. Meunyoe Teungku Linto kon nyoe ureueng Islam, betul, kon jeuet geupaham rukon agama. Betul. Meunyoe han jeuet syarat rukon manoe ngon seupôt 20 nyang piôh-piôh na i luwa. Kamoe disinoe lam peunurot ujong blang, geupat meupeutimang huköm agama. Ya. Gohlom disinoe hai Teungku Meutuah, nyoe na meunasah teumpat buet agama. Betul. Dan meunyoe Teungku Linto bèk seukeudar ganteng ngon gagah, beujeuet ilmu meunasah, oh, belum bangga. Betul, betul. Dan ék na peundidikan neupeugah beurijang, oh, nyan kamoe peusilakan laju lam kama. Meunyoe han jeuet neujaweueb masalah nyan, neudong disinan ngon geuchik bah inan dua. Hai Teungku, amphon nyang that meutuah, kamoe memang cukup apah-apah di luwa. Aléh jeuet meujaweueb haba nyang geupeugah, tam nyoe han jeuet payah lakèe meu'ah beuraya-raya. Cuman meunoe Teungku meutuah. Di kamoe di meunyoe meugeuteupeue li meupeugah tapak tuan, meunyoe guham litan cit meugah nibak di Aceh Jaya. Cuman meunyoe keu masalah Teungku Linto, masalah rukun Islam, hana peue pikiran, nyoe cit cucoe daripada ulama. Leubeh-leubeh geuwoe keunoe jeuet keu meunitée ureueng nyang pernah jeuet keupala dinas syariat Islam, wahai rakan abi nyang sangat mulia. Teuma kamoe han tun dalam masalah agama Tuhan, meuhan beuteh lôn tuan ci baca bismillah teungoh nyang tampan Teungku Linto Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mau nyang tahu nan buah nyang mana gelantoe mau meunasah. Teuntang nyoe sekolah kagoreh. Nyoe keumun teurawah jika biasa. Oh, nyoe Teungku Linto kon segera ganteng ngon gagah meunyoe ikong seurapah tabi jurasa. Alhamdulillah. Nyoe gobnyan na elah babineh bibi tu. Nyoe imum meuganti cit tapi di raya. Ya, karena ngon Pak Bukhari kamoe. Ya, oke. Oh, nyoe gobnyan memang luar biasa Teungku meutuah nyoe ileumèe Allah tiep that lam dada. Meunyoe geujak beuet ngon geujak kuliah, insya Allah tiep that trok bak S2. Geupeugah bak lôn bak malam baroesa, bak duek, bak tolong geupeugah bak lôn ngon S2. Oh, lheueh meunikah rencana ngon keuneuk cok S3. Pat neuk cok S3 hai Teungku meutuah, rencana u nanggroe Mekah ataupun u Amerika. Maka jih leubeh meunyoe masalah ileumèe agama, meunyoe kitab meutan neubit, jih geubeuet lam haji jameun, meunyoe kitab Bajuri nyang pai lam Nurjaya, meunyoe geubeuet kitab Janah bak Abu Athaillah Lulai Titi, meunyoe geubeuet kitab Mahli, Jih pat tamalangah. Maka jih meunyoe masalah ileumèe huköm ngon ileumèe Allah, nyan hana peue peugah ka trép lam badan huköm itu. Dan ka jeuet meutamong laju peugah-peugah, bèk trép panyang hai cit media, nyoe ka tuwöng deuh lam roka. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan, nyoe hana lé peupanyang ka siap seudia. Alhamdulillah. Teungku Linto jeuet peutamong u dalam, neutuka rijang ranub batèe ngon tigra. Ho ka abang neutuka payong, cok idang langsung keunoe geubang. Tuka ranub batèe dan tuka payong, tuka peupayong. Aneuk-aneuk muda diharapkan idang langsung cok laju peutamong dikeue peulamin bak nyang ka geuyue peuduek lé ahli bait. Cuman kamoe lakèe sigoe treuk kepada rombongan daripada Linto Baru, 15 droe ureueng inong geutamong dalam peungon linto, 10 droe bagi ureueng agam untuk geupeungon linto di dalam. Langsung linto dibawa beberapa langkah. Kursi sudah disediakan, rombongan Linto Baru akan disambut dengan sebuah tari ranub lampuan peumulia jamé.